Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, tar ƀar lŏn tơnah, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kâo djŏp anih anŏk. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo kiăng pơdŏng hiăp hăng tơlơi ƀing Yuan klin, kơnuk kơna cộng sản dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kah tring Đức Cơ. Mrô sa, ƀing pôlis anăn ñu dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, Nhân Quốc Đạt. Mrô dua, laih anŭn A Đức, jing ñu plơi Sung Kep, Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai ƀing ñu mă bruă kah să Ia Gla, huyện Đức Cơ. Tui anŭn kơplah mông amăng hrơi anai, ƀiădah anŭn ƀing tơpul công an anai nao pơ sang ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, laih anŭn taih čăm, laih anŭn pơgŏ lui tơlơi đaŏ, laih mrô dua, laih thu mă rơdêh gơ̆, laih anŭn ƀing ta krăp mơ̆n. Anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah anŭn năm mông rơgao, hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kah plơi Sung Kep, xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Ƀiădah hăng hrup anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh, laih ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hơnai met wa ayŏng adơi, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo truh ră anai. Ƀing Yuan klin, công an cộng sản Việt Nam, ñu yua djŏp plơi pla, laih ngă sat kơ phung đaŏ kơ ƀing ta, laih ngă tơnap kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ƀu brơi ƀing ta nao jơnum pơpŭ kơ Ơi Adai, ƀu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu brơi ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ƀu brơi ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, rơngiao mơ̆ng anŭn, laih anŭn ta hmâo ƀuh, ƀing Yuan klin dŏ mă rơdêh, mă gơnam hơget ƀing ta hmâo, laih anŭn ƀu brơi ta tơlơi rơnŭk rơnua. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, laih anŭn ta hmâo ƀuh, laih anŭn djŏp anih anŏk, laih mông anai, wơ̆t hăng djŏp tring, laih anŭn ƀing Yuan klin kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Đơđa ñu ngă hăng rơdêh, ñu klă kơ ƀing ta. Đơđa ñu pơdjai hăng jrao. Đơđa ñu ngă lŏm ta, laih anŭn taih pơdjai amăng sang krư̆. Hăng hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn, ƀiădah ñu krư̆ amăng 5 thŭn, laih anŭn 6 thŭn, laih anŭn 7 thŭn, laih anŭn truh pơ 12 thŭn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai ta hmâo ƀuh, laih ƀing Yuan klin ƀu pơdơi hrơi ôh ngă tơnap kơ ƀing ta. Yuan klin ƀu pơdơi hrơi ôh ngă sat kơ ƀing ta. Prŭng prăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn pơdjai kơ ƀing ta, laih mă lŏn tơnah kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ƀiădah anŭn hmâo năm mông rơgao, ƀiădah anŭn kâo hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam, ƀiădah amăng klăm anai, laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kah plơi Sung, xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Yua dah ƀing gơ̆ dŏ đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn đĭ rơdêh samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn công an ƀu mă ôh rơdêh gơ̆, ƀiădah anŭn gơ̆ hlak kơ đĭ pơ jơlan. Samơ̆ gơ̆ truh pơ sang, ƀing công an tui nao pơ sang, laih anŭn kiăng taih gơ̆, laih anŭn kiăng mă rơdêh gơ̆, laih anŭn kiăng mă pô gơ̆, laih anŭn kiăng phak prăk gơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, tui ta ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Lu tơlơi blŏng bơngăt rơngot hning mông anai, laih anŭn Yuan klin dŏ ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, laih anŭn abih bang hăng tơlơi anŭn ta hmâo ƀuh, ƀiădah anŭn kah tring Đức Cơ ră anai. Rơngot biă mă, rơngot biă mă, yua kơ phung Yuan klin, công an cộng sản dŏ ngă tơnap, dŏ ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih ta ƀuh, lăm ti vi kơ kâo, kâo hmâo pơr, čơdơ̆ng mơ̆ng hlâo truh ră anai. Hăng ƀing Yuan klin dŏ ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ta đĭ rơdêh ñu mă taih, ƀiădah ta nao mŭt hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, iâu laĭ kơ Ơi Adai ñu ƀu brơi, laih taih amăng, laih krư̆ kơđăl, djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo hmâo mă laih đoạn video mơ̆ng kah tring Đức Cơ ñu hmâo pơit kơ kâo, laih anŭn kiăng pơdah brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp ƀô̆ eng djŏp anih anŏk, kiăng lăng, laih anŭn kiăng thâo hluh ƀing bruă Yuan klin cộng sản ñu dŏ ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kah plơi Sung, xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Rơkâo ƀing ta tui lăng video biă. Tôi làm việc với người vi phạm, chứ tôi không làm việc với nhà. Tôi làm việc với người vi phạm. Nhiều xe vi phạm. Ý là em nói là cứ đợi bố mẹ em về đã, về mới lại làm xe. Tôi làm việc với người vi phạm. Tôi không làm việc với những người khác. Được chưa? Ông Lê là ông vi phạm hay là chị là người vi phạm? Chị là người vi phạm không? Chị đang là người vi phạm. Chị đi xe này về, chị không đội mũ, chị đang là người vi phạm. Chị không có Giờ chỗ này không? Giờ chỗ này không? Hả? Giờ chỗ này không? Hả? Còn chỗ này không? Giờ chỗ này không? Tôi đang làm việc với anh, anh là người vi phạm. Được chưa? Giờ chỗ này không? Tôi qua nhà nói chuyện với ông Rơma Giác ở đây ít nhất là ba lần rồi. Tôi không có làm việc với anh chị bên ngoài. Một lần gì? Qua bên ủy ban tôi bao nhiêu lần thì ngại vi phạm. Đừng có cãi là một lần. Một lần, một lần không cãi. Tôi qua nhà đây làm việc bốn lần rồi. Gọi ông Giác về đây. Gọi ông Rơma Giác về đây. Tôi ông Rơma Giác bảo tôi vào đây nói việc ông Đê. Bây giờ là vừa phải gì? Ai vừa phải? Bây giờ ai đang vừa phải? Hả? Mày nói tao nghe. Bây giờ ai vừa phải? Đâu có phải là mình nghe đâu. Nhiều người thanh niên nào mà cũng đội mũ như vậy hết, không đội mũ như vậy hết. Đi xe. Công an xã đang phạt. Chứ đừng có nói là không có xử phạt những trường hợp đó. Thế là em hỏi là những người, mỗi người nào mà đi xe quẩy nhá. Qua bên đó coi hồ sơ. Đây. Bảo là không phạt đúng không? Qua đó coi hồ sơ. Thế mà anh Qua đó coi hồ sơ. Qua đó coi hồ sơ. Cái sao mà anh qua đây anh nói là Qua đó coi hồ sơ. Anh hỏi là bố mẹ em đâu? Bây giờ bảo là tôi không xử phạt những cái trường hợp mà vi phạm kia đúng không? Qua đó coi hồ sơ. Kể tên đi. Kể tên những thanh niên trong làng bảo người ta vi phạm đi. Qua đó coi hồ sơ coi. Đúng chưa? Giờ tôi thằng Đê nó bay thằng thứ mấy. Qua đó đếm hồ sơ. Cho đếm hồ sơ. Bảo là thanh niên trong làng rất là nhiều thằng vi phạm đúng không? Chạy xe như Đê đúng không? Mà tại sao qua xã không xử phạt đúng không? Qua đó, mời qua bên đó coi hồ sơ. Kể tên ra, tôi bỏ từng bộ hồ sơ của từng thằng nó ra thôi. Đừng có vớ vẩn. Giờ không chấp hành đúng không? Nhá. Còn bây giờ tôi cho ông tự xử lý. Con đã có quay đâu. Không quậy à? Không quậy đúng không? Bí hiểm thôi, bí hiểm thôi mà. Không quậy đúng không? Đúng rồi. Qua bên ủy ban coi hình ảnh. Đi qua ủy ban coi hình ảnh. Không có nói chuyện. Đi bảo con quậy đúng không? Qua, qua đâu con? Qua đâu con? Qua đâu con? Qua đâu con xem có quậy như nào? Qua đâu con? Qua đâu con? Nói cho mẹ quậy như nào đi. Nói cho mẹ mày hiểu quậy như nào đi. Hả? Qua, qua tôi, qua tôi. Đúng không? Qua, qua tôi, qua tôi. Giờ không chấp hành đúng không? Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih kơ abih bang bruă ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ră anai djăp anih anŏ, laih anŭn djăp jơlan, laih djăp djăp anih anŏ ta dŏ ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta đuaĭ pơ čar rơngiao, ñu kiaŏ tui pơ čar rơngiao, kiăng pơluč hĭ tơlơi hơdip ta amăng čar rơngiao. Tơdah ta dŏ lăm plơi pla, ƀing kơnuk kơna Yuan klin kiăng pơluč hĭ tơlơi hơdip kơ ta ƀơi sang anih anŏ ta dŏ. Hrup anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi ih mă ƀuh lăm video, hiư̆m pă tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Yua dah lu mơnuih đĭ rơdêh, samơ̆ lu mơnuih klă đon ba hiam, lu mơnuih đuaĭ kơtang ƀôdah đuaĭ rơnang, samơ̆ ƀing ñu ƀu mă ôh. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mông anai, sa plơi Sung Kep, ƀiădah anŭn xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tơdah gơ̆ đĭ pơ jơlan, ñu ƀu mă ôh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah truh pơ sang, ñu laĭ gơ̆ soh, laih anŭn laĭ tui anai laĭ tui adih, laih pơčah hăng adơi amai gơ̆, laih pơčah hăng amĭ ama gơ̆, laih anŭn taih amĭ ama gơ̆, taih adơi amai gơ̆, ơ met wa ayŏng adơi. Ta hăng ƀuh tơlơi ƀrưh kơ Yuan klin ră anai, anăn ñu A Đức, ƀiădah anŭn plơi Sung Kep mơ̆n, ƀiădah anŭn thượng úy xã Ia Gla, anăn ñu Nhân Quốc Đạt, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ƀrưh mưč, Ƀu djơ̆ công an tơpă hiam ôh tui anai met wa ayŏng adơi. Ñu anai tơpă công an ƀrưh mưč, laih công an kiăng pơdjai ană plơi pla, công an kiăng pơruai hĭ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ñu anai Yuan klin mơ̆ng Hà Nội met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta răng čang kơđiăng, ƀiădah bruă hơget. Tơdah ñu nao truh pơ sang ta, ta dưi kơdŏng glaĭ kơ ƀing ñu. Laih anŭn ta tơgŭ ôh ka ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh lăm video ră anai. Kâo hmâo pơdah brơi kơ ƀing ta. Hơget ta soh, laih anŭn tơdah lĕ ta đĭ ƀơi jơlan kơ ƀing ñu. Ƀiă abih bang bruă ta tuh bảo hiểm. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n ta truă anŭn bảo hiểm. Ƀiădah anŭn ta đĭ soh glaĭ ñu tui mă ta pơ lăn. Laih anŭn hiư̆m pă luật kơ ƀing ñu. Samơ̆ ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ñu tui nao pơ sang. Rơdêh ƀu ƀuh hăng pô ƀu ƀuh. Laih anŭn ñu hiăp hơtŭt hăng đah bơnai. Laih anŭn čơri ƀing đah bơnai ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi gêh găl ƀing luật cộng sản ñu ngă bruă ră anai ƀu djơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ta hmâo ƀuh abih bang bruă ñu ngă ră anai. Ñu tŭ juă ană ƀôn sang, ană Jrai ƀai, ană Đêga kơ ƀing ta. Ñu kiăng pơdjai ană Đêga kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh sat. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah đah bơnai, tơdah amĭ ama gơ̆ laĭ, hil hĭ amĭ ama gơ̆, tơdah amai gơ̆ laĭ, hil hĭ amai gơ̆, laih anŭn tui ngă tơlơi kơtang kơ ñu tơtaih koh, laih anŭn ngă tui hăng pran ñu kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang bruă ră anai. Tơlơi hơdip kơ Yuan ñu ngă kơ ƀing ta ƀu hmâo ră nao ôh. Laih anŭn ñu pơgŏ tui ƀrư̆, pơgŏ tui ƀrư̆, laih pơgŏ tui ƀrư̆, tơl ta djai. Ơ met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ hăng tơlơi anŭn anai? Yua kơ lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu git gai. Yua kơ ană mơnuih kơ ƀing ta ñu kiăng pơrăm pơrai. Laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ anai lăm kơ tơngan kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai brơi ƀing ta thâo hơdơr, brơi ƀing ta thâo hluh bruă ƀing cộng sản, công an ñu ngă ră anai. Ƀiădah pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao ta khŏm răng kơđiăng. Laih anŭn ta khŏm wai lăng drơi jăn kơ ta pô. Laih anŭn abih bang bruă ră anai ƀing ñu ngă kơ ƀing ta, kiăng ta djai amăng tơlơi kŭt hơgŏm, djai hăng kơ lăm kơ tơngan kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, ñu pơdŏ công an kơ ƀing ñu djăp anih anŏ, laih anŭn kiăng pơdjai, pơrăm pơrai tơlơi hơdip ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiăng pơdjai abih bang ƀing ta, laih anŭn lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu či mă, laih lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu či dŏ, laih anŭn ƀing ñu tơhmâo lŏn tơnah hăng met wa ayŏng adơi. Ñu rai mơ̆ng Bắc tih, ñu pla kơtor, pla pơdai, laih anŭn hăng pơtâo, mă lŏn mơ̆ng kơnung pioh đĭ hăng pơtâo, anŭn ñu pla pơdai pơkra ñu. Samơ̆ ñu rai pơ ta, ñu dŏ lŏn ta, laih ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu yua ia ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu yua dram gơnam kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Ih lăng gah pôlis gah huyện Đức Cơ ră anai, xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Ƀrư̆ biă mă lăm video kâo hmâo pơdah laih anŭn. Samơ̆ brơi kơ abih bang ƀing ta ha pran ha jua, laih anŭn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ta pioh lăm pran jua kơ ƀing ta abih bang bruă. Laih kơnang bĕ kơ Ơi Adai sĭt, laih anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ôh. Ƀrư̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi kâo thâo krăn ƀing tơlơi phung Yuan klin dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Phung Yuan klin dŏ kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Abih bang bruă ta brơi ta gir run, laih hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta nao pơ anăp. Anăm ƀing ta tŭ ai met wa ayŏng adơi. Tơdah ta tơdu, ih ƀuh laih ƀing Yuan ngă ta ră anai. Ƀing công an kiăng pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi. Laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ñu kiăng ngă sat. Laih anŭn abih bang bruă ñu kiăng ngă soh ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn kâo kiăng ƀing ta gir run. Laih anŭn ta hmâo hmư̆ ƀing Yuan klin ñu pơhiăp hăng ƀing ta. Laih anŭn tơlơi ƀrư̆ ƀrư̆ kơ ƀing ñu. Ƀu djơ̆ ñu công an met wa ayŏng adơi. Công an, công an rŭng, công an atâo, công an yang sat, công an kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ công an dŏ hơdip ană plơi pla ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta soh, ñu nao laĭ tui anai tui adih, laih anŭn, tơdah lĕ ta soh klă ƀai ñu khŏm mă trŭn. Ƀu djơ̆ ôh ñu tui nao pơ sang laih hiăp kơ ƀing ană bơnai kơ ƀing ta. Djơ̆ ôh ñu tui nao pơ sang hiăp amĭ ama kơ ƀing ta. Ñu ƀu tơlơi phiăn ôh ƀing công an trŭn. Pô ƀai soh ñu khŏm hiăp rơnang, laih anŭn kiaŏ tui luật ƀing ñu hrăm chính trị đảng và nhà nước kơ ƀing ñu. Samơ̆ ră anai, lĕ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn ñu lĕ, có mắt như mù, có tai như điếc, có miệng như câm con. Samơ̆ hmâo akŏ, samơ̆ ƀu hmâo glô. Yua hơget hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh ră anai. Ƀiădah anŭn ñu ƀu yua tah năm điều Bác Hồ dạy, ƀiădah yêu Tổ quốc, yêu đồng bào, học tập tốt, lao động tốt, đoàn kết tốt, kỷ luật tốt. Samơ̆ mông anai ñu kiaŏ hăng tơlơi hrup hăng arăng pơya luật rừng kơ ñu dơ̆ng yơh. Laih anŭn ñu hơr taih ƀơi ană ƀôn sang kơ ƀing ta taih. Laih anŭn hơr phak kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta phak prăk. Hơr tơña hơget ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi anai ta rơngot biă mă. Rơngot kơ ƀing phung Yuan klin kiăng ngă kơ ta rĭm hrơi rĭm mlam. Rơngot kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hơdơr, kiăng thâo hluh. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ih laĭ ƀing Yuan khăp kơ ta. Ƀing Yuan kiăng mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, kiăng sua mă ƀing ta, laih anŭn ngui bơnai ta, laih anŭn kiăng pơdjai kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai brơi ƀing ta thâo hơdơr abih bang bruă ră anai. Ƀing Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ƀing Yuan klin kiăng prai lŏn tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ta đuaĭ čar Kur ñu kiaŏ tui pơ čar Kur. Ta đuaĭ pơ čar Thái ñu kiaŏ tui pơ čar Thái. Ta đuaĭ pơ čar Mi ñu kiaŏ tui pơ čar Mi. Ơ met wa ayŏng adơi abih bang khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ta kơtưn laih mă bruă lăng glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ruah mă bĕ jơlan ta nao. Laih anŭn kiăng thâo djơ̆. Laih anŭn pơnôm bĕ met wa ayŏng adơi. Yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anai, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng tring Đức Cơ met wa ayŏng adơi. Tring Đăk Đoa, ƀơi tring Chư Sê, Chư Pưh, laih anŭn abih bang, laih anŭn ƀiădah anŭn gah plơi prŏng, laih anŭn tring Gia Lai, ƀiădah Kon Tum, Đăk Nông, Đăk Lăk, Lâm Đồng, laih anŭn hmâo tơlơi truh biă mă wơ̆t gah Kur, laih anŭn rơngiao mơ̆ng hăng tơlơi taih čăm gah tơlơi đaŏ, ƀiădah arăng mă lŏn, rơngiao mă lŏn, ƀiădah arăng yua tơlơi teh, arăng klă kơ ƀing ta, rơngiao mơ̆ng anŭn, laih arăng mă krư̆, arăng taih pơdjai mă sang krư̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kơ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta brơi ƀing ta khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih brơi ta khăp čong tơdruă, laih anŭn khăp tơdruă. Anăm pơdjơ̆ pơsao ôh met wa ayŏng adơi. Yua abih bang bruă ră anai, lui ƀing či sa Yuan klin wĕ. Gơ̆ phung anai, ƀing ih ƀuh laih, ƀiădah thượng úy xã Ia Gla, laih anŭn Nguyễn Quốc Đạt, ƀing Yuan ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu kiăng prăp prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Rơdêh ta đĭ, ñu kiăng thu mă mơ̆n, laih anŭn ñu phak prăk, yua kơ ñu samơ̆ sa wă ñăm ƀơ̆ng, yua kơ ñu hmâo hŏt djŭp, yua kơ ñu ƀu hmâo prăk ñu pai. Hrup anŭn ñu ngă kơ ƀing ta, hrup hăng lŏm nong kơ ñu pô. Laih anŭn kiăng taih, taih, kiăng pơdjai, pơdjai, kiăng ƀơ̆ng, ƀơ̆ng. Hăng tui anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ñu kiăng ngă kơ ƀing ta, laih anŭn lăng ta nao ƀu hmâo nao, laih anŭn pă glai ta ƀu hmâo pơjơ̆ pui, laih anŭn ta ƀu hmâo čuah rơga anih hmua lŏn đang. Laih mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, laih anŭn Yuan ngă kơ ƀing ta kiăng djai mơ̆ng tơlơi kut hơgŏm. Laih anŭn hrup anŭn mơ̆n mông anai, ñu ngă laih kơ abih bang ƀing ta, samơ̆ ñu laĭ pơ khai pơ kơnuk kơna, ƀiădah anŭn khai plơi prŏng, ƀu hmâo pơdjai, ƀu hmâo pơtih met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ta kơtưn, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih abih bang bruă ră anai, kiăng kơnang, laih anŭn kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ, laih anŭn kiăng pơpruh, laih anŭn kiăng sa ai sa pran sa jua, laih khăp tơdruă bĕ, anăm khăp kơ phung Yuan truh, Yuan klin ôh, yua kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng, wơ̆t hăng čar Mi, wơ̆t čar Prăng, wơ̆t hăng Canada, wơ̆t hăng Finland, wơ̆t hăng čar Thái, wơ̆t hăng čar Kur, hăng abih bang phung djuai ania kơ kâo khăp hăng ƀu eng abih bang lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Laih hrup anŭn, brơi ƀing ta gir sa pran sa jua, brơi ta mă bruă, laih kơjăp tui dơ̆ng, anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tơdah hrup anai kâo bơni biă mă, pô ƀing quay camera anai, ƀiădah anŭn mă bruă sa ai sa pran djơ̆ yơh tui anai. Ƀiădah anŭn kâo pơdah ră sinma kơ kâo anai, kâo ră ruai glaĭ hăng dŭm tơlơi ñu hmâo ră ruai brơi kơ kâo. Ƀiădah gah tring Đức Cơ, laih ñu hmâo mă thông tin laih anŭn pơit kơ kâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai, brơi ƀing ta sa pran sa jua, laih kơjăp, laih mông anai ta hmâo YouTube, Twitter, ƀiădah anŭn Facebook, ta dưi post, ƀing Yuan klin dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai ƀing Yuan kiăng pơdjai kơ ƀing ta tơlơi rơngot hơgŏm. Laih ñu taih pơdjai kơ ƀing ta, ñu laĭ ñu ƀu hmâo taih ôh. Samơ̆ tui ƀing ih ngă anai hiam ih met wa ayŏng adơi. Ih dưi pơdah, ƀiădah anŭn kâo dưi por brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng. Ƀu djơ̆ kâo por anai, ƀu djơ̆ mơnơ̆ng hơget ôh met wa ayŏng adơi. Kâo khăp kơ ană ƀôn sang, wơ̆t ih khăp kơ kâo, wơ̆t hăng khăp abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t abih bang ƀing ta, ta khăp soh đôč, yua phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng mông anai, hăng tơlơi tui, ƀiădah ta ƀu hmâo samơ̆ hăng tơlơi pơhaih kơ ƀing ta, kiăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ, kiăng hmâo lăng ƀing kơnuk kơna Yuan klin dŏ ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mông anai kâo hơ̆k mơak, ƀiădah mơ̆ng tlam anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, laih anŭn bơni lu.